Þessu taka, veit ekki, 7, 8 held ég, 8. Franskar kartöflur, eða belgískar kartöflur. Kannski dónaskapur að kalla þetta franskar kartöflur. En við þekkjum þessi franskar kartöflur er órjúfanlegur partur af belgískri eldamennsku. Það eru franskar hér, franskar þar. Þú ferð á fínasta veitingastað og þú fær franskar, eða belgískar. En ég ætla að sýna ykkur hvernig að bara gera mjög einfalda belgískar franskar. Mjög einfald. Eina sem þú þarft, skurðabretti, beittur hnífur, nokkrar kartöflur, svona olíu. Hérna í Belgíu þá skralla þær kartöflunar. Kannski ekki besti skrælhnífur. Skrallaðar kartöflur. Svona, þetta er cirka stærðin. Það er rosa gott að setja hérna kartöflunar í vatn og láta renna smá vatn í gegnum kartöflunar. Þannig að mesta starchið, skrifa það hérna yfir mér hvað starch er á íslensku, ég man það ekki. Brenna síður kartöflunar, eða þú veist, fá svona brunalit eða svona dökkan lit. Við flytjum kartöflunar yfir í skál. Þá er það bara að hita upp olíuna. Ég er bara að nota maísolíu í þetta. Við heitum olíun upp í 140 gráður. Nú erum við að ná upp hitanum. Komum upp í 141 gráðu. Það er bara orðið of mikið. Það skiptir ekki svo miklu máli vegna þess að ég hendi köldum kartöflum út í núna sem mun þá kæla allt saman. Núna er ég komin niður í 139 gráður, 137, 136, þetta droppar alveg og síðan nær hann upp hita aftur. Það er svona rosa nauðsynlegt að vera með þykkbotna pott. Var þetta íslenska? Það er botninn á pottinum sem er mjög mikilvægur að hann haldi hita. Þess að álpottar sem þið kaupið í IKEA sem er bara með örþunnu, þú veist, næstu bara eins og 10 lög af álpappír eða eitthvað. Að hann heldur engan hita. Þegar þið hendið kjötinu í pottinn þá lækkar hitinn og þú byrjar að sjóða kjötið. Hérna helst á svona potti þá helst hitinn nokkurn veginn jafn. Það er gott að hafa nóg pláss fyrir kartöflurnar.
Því að þá geta þær hreyft sig og þá verða þær ekki, þá verða krambúlerast ekki, þá klamburerast þær ekki saman og verða bara einum köggli, bara kartöflu aftur. Heldur ná þær að hreyfa sig og eldast jafnt. Svo gott að taka skál, pappírinn í skálina. Ég reyndar bara með klósettpappír en það svo skiptir engu máli. Jæja, nú erum við að nálgast þess að vera búið með fyrstu steikingu af kartöflunum. Sko, tökum hérna eina upp úr. Mjúk. Gefum þessu 30 sekúndur í viðbót. Tökum þetta svo upp úr. Leyfum þeim að kólna. Og getum við sett þær aftur í 180 gráður. Komin hiti á pottinn, 179,1 segir hérna. Franskar. Svo einfalt. Svo gott. En auðvitað á að éta þetta náttúrulega með einhverju. Við erum ekki belgar. Þetta er meðlæti á Íslandi.